الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб нилъер вагӀза буго. Цинги ригьнал рихиялъул хиралъила ккела. Ригьнал рихиялда тӀасан буго жакъасеб вагӀза. Гьаб ахирзаманалъ цохӀо нилъер гьаниб гуребги, киса-кибего цӀакъ гьанже буго ригьнал рихи. Цинги хасго нилъер гьаниб буго гьеб гӀемерлъун. Гьел ригьнал рихи гӀемерлъи, гьеб жо ккола нилъер общество, жамагӀат хвеялде тӀоритӀел гьабулелха. Цинги жамагӀат букӀуна, цинги кӀиго батӀиял чагӀиги данделъун, ригьналги гьарун, хъизаназдаса данделъараб гӀуцӀи букӀуна жамагӀат. Цинги гъол риханагӀан, цинги жамагӀаталъул гьоркьоблъи хвеларищха? ЖамагӀаталъул буцӀи, гӀуцӀи, цолъи, жамагӀат холе. Гьелъ гьеб жо цинги кутакалда кӀвар бугеб иш буго, нилъеца гьедин биччан тезе бегьуларо гьебха. Нилъеца гъолъие гӀилла балагьизе ккола, гӀилла ахӀизабизе ккола, гъолда тӀад хӀалтӀизе ккола. Основном гъолъие гӀилла бугоха, цинги нилъ лъугьун вуго цо дуниялалде гурони, дуниялалъул гурони диналъул гурел гьечӀелха. Кин абуна, мисалалъе, лъималазе тарбия гьаби абулеб жо, цинги бичӀчӀулеб буго жакъа заманаялъ ретӀизеги, кваназеги, лъикӀаб гьадинаб жоги букӀинабун, жаниб букӀина лъикӀаб къачӀараб минакъаги букӀинабун, жаниб бищун модалда бугеб къайицӀаги лъун, гъосие лъикӀаб гӀарац щолеб хъулухъги чӀезабун, цинги лъикӀаб гӀарац щолеб хъулухъалде кколеб бакӀалда ришватги кьун гъо лъималги цӀализарун, цинги гӀадамазда жани къадруялда, къиматалда, цинги щибниги гӀакъубаги бихьичӀого, лъимал рукӀин. Гьеб абулеб буго нилъеца лъималазе кьолеб тарбия, лъимал хьихьи абун, гьеб жо абулеб буго нилъеца. Цинги хъизан хьихьиги абулеб буго нилъеца гьебго. Цинги цогиялдаса къечӀеб хӀалалъ, цинги чӀухӀараб гӀадинаб ретӀелги, тӀад балеб меседги, кодоб лъикӀаб телефонги, цинги рокъобе гъолъие цинги квералъ ретӀел чуричӀого гӀезе, чегьолеб машина босун, квералъ чед гьабичӀого гӀезе, чед гьабулеб машина босун, квералъ посуда чуричӀого гӀезе, посуда чурулеб машина босун, цинги гъодинал условиял чӀезари. Гьеб жо буго нилъер цинги лъималазе тарбия кьеги, хъизаналъе тарбия кьеги, гьеб жоялде буссун буго, гьеб жоялда къокълъун буго, гьеб жоялда лъугӀун буго, гьеб жойилан ккун буго нилъер. Гьеб жо тарбияни щиб букӀинеб, киса букӀинеб, тарбия хвезабулеб жо буго. Гьелъ буго нилъер цинги лъималазе тарбия холеб. Хизанал гьелъ руго нилъер риххулел. Цинги лъималазе тарбия кьолеб гьечӀо букӀине кколеб диналъул бичӀчӀиги лъималазе кьун, букӀине кколеб гӀадамазда гьоркьор рукӀа-рахъин, мадугьалихъги ва богьудуласда гьоркьобги, цӀикӀкӀарасдехунги, кинаб адабалда кин рукӀине кколели рукӀа-рахъин малъун, тӀасан гъоркьан биччазе, уступкалде ине ругьун гьарун, питнаялдаса цӀунизе ругьун гьарун гьабулеб гьечӀо. Цинги бищунго мун лъидасаниги къун вукӀине бегьуларо, лъицаниги абураб рагӀи дуца хӀехьезе бегьуларо, лъицаниги гьабураб жо дуца жаниб бачине бегьуларо. Цинги гьале гьаб жо буго лъималазда жаниб лъолеб. Васас чӀужу ячунеб мехалъ васасда жаниб буго гьеб лъолеб, яс бигьнаде кьолеб мехалъ ясалда жанибги буго гьеб лъолеб. Ва нилъеца гъол лъимал щибго гӀакъуба, къварилъи бихьизе биччачӀого хьихьараб мехалъ, ва гьеб лъикӀ буго дуниялалда. Амма гьаб дуниял гӀакъубаялъул, къварилъиялъул, ургъелалъул, пашманлъиялъул, балагьалъул рукъ абун, Къуръаналъ, хӀадисалъ, диналъ жинда абулеб бакӀлъидал аб, гьаниб бихьичӀого букӀунарелъул гъоб, букӀинеги гьаниб нилъезегӀан букӀинчӀелъул, гьанжеса нахъеги букӀунарелъул. Цинги гъол нилъер лъимал лъугьунел руго, кигӀан гьитӀинабги жо жаниб бачунарел, гъол хӀехьоларел, уступкалде унарел, чӀухӀарал. Цинги кинав гъодин букӀин кколин абун ккарал. Гъозда бицун гьечӀо цере умумул рукӀарал къагӀида, цере жалго кин рукӀарал, кванил иш кин букӀараб, датӀил иш кин букӀараб, хӀалтӀул иш кин букӀараб, гьоркьоблъи, адаб, хӀурмат гӀадамазул кинан букӀараб, кин букӀине кколеб бицун гьечӀо. Цинги ясалдаги абулеб буго, мун дица къиматги гьабулей яс йиго мун, дие тӀокӀлъарай, дица гӀодорехулей яс гуро, дуца гьадигӀан жо хӀехьоги доба, дуда бокьулареб абуниги, дуда аскӀоб бокьулареб гьабунанги гьале, дуе бакӀ гьаниб ячӀа. Абулеб буго ясалдаги, цинги васасдаги абулеб буго гьелда релълъараб. Гьеле гьеб тарбиялъ нилъ лъикӀалде рачунаро. Нилъер общество гьеб жоялъ биххизабула, хвезабула. Дов Жунайдул Багъдади ватилин кколаха гъос. Гъос абун буго, дов цере гӀадамал рукӀун руха диналъул ургъел бугел, кӀвар бугел, гьаб дуниялалъул балагь балагьлъунцин рикӀкӀунареб, ахираталъул диналъул балагь гурони. Цинги жив жамагӀат какде вачӀинчӀеб мехалъ, жинда зигара базе вачӀанин лъабго чи. ЖамагӀат какде вачӀунгутӀи, гьеб жо кӀудияб балагьлъунги бихьун, балагьалъе зигара базе кколарищха? Гьеб зигара, гьеб балагьалъе зигара базе жинда лъабго чи вачӀани. Жиндир вас хун вукӀарав ани, кигӀан гӀемер чидай жинда зигара базе вачӀинаан. 10000 чиги вачӀинаанин, жиндир вас хун вукӀарани жинда зигара базе. Валлагьи, халкъалъе лъугьун бугеб жо, гӀадамазда жаниб диналъул балагь гьитӀинаб бугин дуниялалъул балагьалдаса. ТӀоцебе цинги лъималазда малъизе кколеб, нилъедаго лъазе кколеб жо буго хъизаназулгун тӀабигӀат-гӀамал рекъезабизе. Бихьинчиги чӀужугӀаданги Аллагьас рижун руго, кинавниги чи батӀи-батӀи гӀамалалъул вижун вуго, хасго бихьинчи чӀужугӀадан БатӀи-батӀи рижунтин гьечӀо, противоположный рижун буго. ТӀубанго данде кколареб, гӀаксияб тӀабигӀаталда, гӀаксияб гӀамалалда рижун буго. Аллагьас бихьинчиги чӀужугӀадан. Щай гъодин рижарал? Релълъараб ризе кӀолаан гури Аллагьасда букӀана. Гъолда жаниб буго нилъее хӀалбихьи. Цинги магьариги лъун, кӀиго чи данделъараб мехалъ, магьари лъураб мехалъ, кӀиязулго мунагьал чурула. Гьединаб кутакаб хирияб жо буго, цинги лъади-росал данделъи. Гьелда релълъун, цинги Аллагьасе бищун хӀалалал жалазда гъоркь бищун бокьулареб рихараб жо ил абулеб жо буго ригьин бихьи. Цинги цоял цоял жани къотӀи рачине ккола. Хасго чӀужугӀадан бихьинчияс жани рачине ккола. Щай абунани, гьелъ вуго гъов бихьинчилъун вижунги, гӀакълуги чӀужугӀаданалдаса цӀикӀкӀун кьун, къуватги чӀужугӀаданалдаса цӀикӀкӀун кьун, бажариги чӀужугӀаданалдаса цӀикӀкӀун кьун. Цинги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «وعاشروهن بالمعروف». Нужеца хъизаназулгун жура-гъурай гьоркьоблъи гьабе лъикӀалдалъун. Берцинаб тӀабигӀатги хӀалтӀизабун, рекъезабун, лъикӀалдалъун гьабе. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахиралда, рухӀ босиялда гьоркьоб васият гьабураб жо буго лъабго жо. Бищун кӀвар бугеб жоялъул гурони. Гьабунищха рухӀ бахъулеб мехалъ чияс бищун ургъел бугеб жоялъул абуларищ жо? Гьеб ахиралда аварагас абураб жо буго лъабго жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. الصلاة، الصلاة. Веригиха нужеца гьаб какалда тӀадчӀей гьабе. Какил иш нужеца цинги мукъсанго, загӀипго тоге, къваркье гьеб какалде. Хадуб: «وما ملكت أيمانكم», нужеда цере ругел лагъзал, нужеда цере хӀалтӀулел ругел гӀадамал, цинги гьездаги зулму-хӀалги гьабуге, гьезие мухь кьечӀо гьелги къварид гьаруге, нужеца ретӀулеб ретӀизеги кье, нужеца кваналеб кваналазеги кье, вореха гьезда гьоркьоги нуж цинги цӀодорго рукӀа. Диналъул гӀорхъотӀа берцинго рукӀа. Гьезда зулму-хӀал гьабуге. Лъабабизеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадур васият гьабураб жоялдасан ккола: «الله، الله في النساء». Веригиха, вериги. Цинги дица нуж Аллагьасухъе цӀунизе кьолел руго, гьал руччабазул гӀорхъода нуж берцинго рукӀа. Гьезие букӀине кколеб тарбияги кье, гьезулгун тӀабигӀат-хӀалги рекъезабе, руччабазул гӀорхъодаги нуж берцинго рукӀа. Живго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугеб мехалъ, бихьизабуна. Цинги нилъеда ккола, цинги нилъер хъизанин гьай бищун квешай. Гьадин дандеги кӀалъалей, тӀабигӀатги квешай, кӀалги квешай, нилъер хъизанин. Цоги-цогиязул рокъоб букӀунареб жо ин гьаб, цоги гӀадамас хӀехьолеб, хӀехьезе бегьулеб жо гурин гьаб. Гъоб рокъоса камурав чи вукӀунарелъулха. ХӀатта Аллагьас бижарабщинаб жоялъул бищун хирияб, жиндие гӀоло гӀалам-дуниялго бижарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул рокъобгицин букӀиндалха. Гьес бихьизабидалха, жаниб къотӀиги бачун, тӀаса гъоркьеги лъугьун, хӀалги рекъезабун. Аварагас жинцаго абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خيركم خيركم لنسائه وأنا خير لنسائي». Нужер бищун лъикӀав руччабазе лъикӀав вуго, жиндир чӀужуялъе лъикӀав вуго, дун Нужеда гъоркь дирго руччабазе бищун лъикӀав дунги вуго абун. Живго мисалалъе вачун. ЛъикӀлъи кколаро чӀужуялъ малъа-малъа гьабун вукӀин. ЧӀужуялъ бокьухъе вукӀин гуро лъикӀлъи кколеб. Цинги тӀабигӀат-хӀалги рекъезабун, лъикӀаб квешабги малъун, вукӀине кколеб воспитание кьун, гӀумру гьабиялда абула лъикӀ рукӀин абун. Жаниб къотӀи рачиналъул хӀакъалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман сабара гӀала суи хулукъи имраатигьи», жидер чӀужуялъул тӀабигӀат-гӀамал мекълъиялда, квешлъиялда сабру гьабурав, уступкалде арав, тӀаса лъугьун тарав, жаниб къотӀи бачарав, «АгӀтӀагьу Аллагьу минал ажри ма угӀтӀия Айюба гӀала балаигьи». Айюб аварагасе бищун цинги квешаб гӀакъуба-гӀазаб жиндие кьурав, бищун балагь тӀаде биччарав чи абула Айюб аварагасда. Айюб аварагас жинде тӀаде биччараб балагьалда сабру гьабун, Айюб аварагасе щвараб кири кьола. Гьей чӀужуялъул гӀамал мекълъи жаниб къотӀи бачун сабру гьабурав росасе Аллагьас. Гьединго гӀаксалдаги абуна: «Ва ман сабарат гӀала суи хулукъи завжигьа», росасул тӀабигӀат-гӀамал квешлъиялда сабру гьабурай чӀужугӀаданалъе, «агӀтӀагьа Аллагьу мисла саваби Асията имраати ФиргӀавн». ФиргӀавнил чӀужу Асияте, ФиргӀавница кьураб гӀакъуба, ФиргӀавнил тӀабигӀат-гӀамал квешлъи, ФиргӀавн хӀехьарав, жаниб къотӀи вачарав, гьей Асияте кьураб даража. Алжаналъул руччабазул ханин абулей гӀадан йиго гьей Асият. Гьелъие кьураб даража кири кьола росасул гӀамал-тӀабигӀат мекълъи жаниб бачарай чӀужуялъе. وروي أنه دفعت إحداهن في صدر رسول الله صلى الله عليه وسلم. ЦӀар рехсолел гьечӀоха, цо нухалъ аварагасул руччабазул цоялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам каранда жо кьабунила. Нужеца хӀисаб гьабулеб бугеб жо? Бичасул авараг, жиндие гӀоло гӀалам бижарав аварагасул каранда жо кьабунила чӀужуялъ. فزبرتها أمها, цинги гъолъул эбел кутакалда гъолде ягъанила, семанила. Якьадха. Дуца щиб жуйин гьабулеб бугеб? Абун кутакалда семалин ягъанила гъодеха. فقال, цо мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «دعيها، فإنهن يصنعن أكثر من ذلك». Те гьей жиго, гьеб кӀочараб гьабулел эс. Абун, тӀокӀаб гьасги жо абичӀила аварагас. Гьеб кӀочараб гьабулел гьас. Гьаншаха гьабулеб букӀун цоги-цогидал руччабазги, о. Бичасул аварагасул руччабазги гьабулеб букӀун гурехъо. Гъозухъаги кколеб букӀун гурехъо. А нилъер руччаби малаикзабилъун рукӀин бокьун. وجرى بينه وبين عائشة كلام حتى أدخل بينهما أبا بكر. Цоги нухалъ аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул чӀужу ГӀаишатидаги, радияллагьу гӀангьа, гьоркьоб дагӀеб-рагӀи ккана. ХӀатта эз гьоркьове чи тӀамизе ккана. Абу Бакар, ГӀаишатил эмен, ахӀана гьоркьоб маслихӀаталъе. Цинги Абу Бакар асхӀаб тӀаде вачӀараб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تكلمين أو أتكلم؟» Цинги щиб гьабизе бугеб, ГӀаишат? Дуцайищ бицине бугебцин, дицайищ бицине? Цинги, فقالت, ГӀаишатица абуна: «بل تكلم أنت ولا تقل إلا حقا». Дуца бицецин, амма битӀараб гуро бицун биха. ГӀаишатица, радияллагьу гӀангьа, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амма хӀакъаб жо гурони бицунгеха. Цинги فلطمها أبو بكر حتى دمي فوها, Абу Бакр асхӀабас инсуца ГӀаишатида кӀалди жани зарбана, кӀал бидул цӀезабуна. وقال, Абу Бакр асхӀабас абуна: يا عدية نفسها, йо, дурго нафсалъул тушман, дурго тушман. أويقول غير الحق, гьав чи авараг вуго, гьас хӀакъаб жо гурого абулебищ, дуца щиб жо гьаги бицунеб бугеб? فاستجارت برسول الله صلى الله عليه وسلم, ГӀаишат аварагасда нахъе кӀанцӀана. Лъугьана гури гьаниб маслихӀат. Цинги وقعدت خلف ظهره, гьесул мурзада нахъе гӀодой чӀана. فقال, гьеб мехалъ аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: لم ندعك لهذا. Гьаб жо гьабизе гуроха, Абу Бакр, нижеца мун ахун вукӀарав. Гьалда жо кьабизе ахӀарав чи вукӀинчӀо мун. Мун ахун вукӀана ниж кӀиязего гьоркьоб маслихӀат гьабизе. فقالت له مرة, цо нухалъ аварагасда صلى الله عليه وسلم гъолъ абуна: أنت الذي تزعم أنك نبي الله؟ Цинги мун ватилилха гьанже аварагин абун. Мун Бичас виччани аварагин абулев чи ватилха мун гьанже жинда гьоркьов гьедин вукӀунев. فتبسم, цо авараг гьимана, واحتمل, гъолъ абураб жоги хӀехьана, уцӀухӀун чӀана. Цоги нухалъ сапаралда унаго, аварагасда صلى الله عليه وسلم цадахъ рикӀкӀана ГӀаишатги Сафиятги, кӀиего чӀужу. Доб сапаралда ГӀаишатил тӀад къайи лъураб варани кьариябги букӀун, тӀад къайиги дагьаб букӀун, дов Сафиятие варани хӀалакъаб, загӀипаб ккун букӀун, тӀад къайиги цӀикӀкӀун букӀун. Аварагас صلى الله عليه وسلم ГӀаишатида абуна: ГӀаишат, гьаб дур варани кьариябги лъикӀабги буго, тӀад къайиги дагьаб гурони гьечӀо, гьада Сафиятил варани хӀалакъабги буго, тӀад къайиги цӀикӀкӀун буго. Доб къапилаялдаса нахъа хутӀулеб буго гьадай. Давай гьаб тӀад распределить гьабизе буго, цо-цо гьаб тӀаса босизе буго гьадалъул къайи дур варанида лъезе. Гьеб мехалъ хичана ГӀаишат. Цинги гьеб мехалъги абуна, мун гьанже аварагин абун, хӀакъаб жо гьабулин абун ватилилха. Ва дуда дун авараг вукӀин гьанжелъизегӀан лъалароанищха букӀараб, абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ВукӀаравани дуца хӀакъаб жо гьабилаани, гьабилаани дуца хӀакъаб жо. Дур мун справедливо гьабулей гьечӀин дуца гьеб жо. Цинги гьеб мехалъги, цинги дов Абу Бакр асхӀабас, цинги гъолда жо кьабула нахъасан вачӀун, ГӀаишатида аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, те гьей жиго. Те гьей жиго. Руччабазул букӀуна гъират, ревность букӀуна. Гъоб ревность цӀикӀкӀараб мехалъ, руччабазул полностью гӀакълу нахъе уна. Аварагасул рагӀаби буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Эзда мегӀералъул тӀасияб рахъ кинаб, гъоркьияб рахъ кинаб батӀа бахъизе лъала. ГӀакълу бичиясда лъалелъул гъо, гьеб жо лъалареб хӀал лъугьуна эзул. Кколеб букӀун бугоха аварагасул руччабазулги гъодинаб жо. Цинги цо нухалъ аварагас ГӀайшатида абуна: «إني لأعرف غضبك من رضاك». Дида дур ццин бахъараб мехалъги, мун рази бугеб мехги дур батӀа бахъизе лъалел. ГӀайшатица абуна: «Сундалъун лъалеб? Дуца рази бугеб мехалъ, لا وإله محمد, МухӀаммадил Аллагьас хӀайги абулел, рази гьечӀеб, недовольный йигеб мехалъ дуца Ибрагьимил Аллагьас хӀайги абулел». Гьелъ лъалел жинда мун рази йигеб мехги, цинги рази гьечӀеб мехги ятӀа бахъизе. Цинги ГӀаишатица абунила: «Садакъта, битӀараб бугилха, иннама агьжуру исмак, жий дуда гурилха бащун йикӀуней, дур цӀаралда бащун йикӀунин», абун махсара абунила. Дур цӀаралдаха, МухӀаммадил цӀар абулеб, Ибрагьимил, Аллагьас гьагин абулевлъугъу. Дуда ракӀ хун бугеб жо гурилха гьеб, дур цӀаралда бащун ракӀ хун бугеб жо бугилха абун махсара абуна. Цинги гьединго руччаби лъималазулгун букӀине ккола махсаро. Цинги махсаро букӀине ккола гӀорхъода. ТӀубанго йиччан тун бокьухъе тунги бегьуларо. ТӀубанго къвакӀун, цинги махсароги гьечӀого, разаракиги гьечӀого, цинги къватӀицаги ратине чачӀого, цинги къвакӀизабунги бегьуларо. Гьоркьохъеб къагӀидаялъ бачине ккола. КъватӀиялъулги тамахлъиялъулги рахъ. Гьединго гъиратил абулеб жо, гьаб ревностил абулеб жо, гьагъабги тӀубанго гьечӀого букӀинеги бегьуларо, цӀикӀкӀинеги бегьуларо. Цинги гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб гъират, ревность Аллагьасе бокьулебги букӀунин, Аллагьасе бокьулареб, рихьарабги букӀунин. Аллагьасе бокьулеб гъират бугин, повод бугеб мехалъ, щакдаризе гӀилла бугеб мехалъ щакдари. Цинги Аллагьасул ццин бахъунеб бокьулареб гъират, ревность, щакдари бугин, повод гьечӀого щакдари. Гъобаги, цинги баккиларищха суал, эб шаргӀалъ поводлъун щиб жо рикӀкӀун, эб щиб жо рикӀкӀунар, эбги лъазе кколеха. Нижехъ вукӀуна цо квеш щакдарулев чи, ас расги гӀайиб гьечӀеб гӀадан, цинги гьай, алдасе балъго хъвазе хъван, то ав щакдарулев пуланав чиясул цӀаралда, вокьулесул цӀаралда кагъатги хъван, къандалъиялда гъоркьалъун толеб букӀун буго ас. Цинги вачӀунев вукӀун рокъове, яхӀ гьабизе кӀолареб гьазда жаниб бухъарулеб букӀиналъ гьав гъиратха, ревностха. Гьанже сразу байбихьулев вукӀун вас, так, нилъер гьаниб батӀияб цӀияб хабар щиб бугеб гьикъулев вукӀун. ГьечӀоха щибниги абун абиларищ чӀужуялъ. Так, гьанаб къандалъиялда гъоркье кверги къазабун, цо случайно я къватӀибе бахъараб хвел гьабизе лъалеб гьечӀо гьазда, гъоркье кверги къазабун кагъат къватӀибе бахъун, гьаб щиб жо кколеб? Гьаб кагъат лъица хъвараб, гьаб щиб жо кколеб абун, питна байбихьулеб букӀун. Гьаб буго цинги повод гьечӀеб гъират. Цинги гъодинаб жо бегьулароха. Амма бокьа-бокьаралъе бихьиназда цадахъги, цинги гъолда релълъарал сапараздаги, гъолда релълъарал цогидал цинги концертал, кинаби гӀадин шаргӀалъ рахъарал бакӀаздеги, чӀужу цинги щибниги я щаклъичӀого, я жо гьабичӀого, иччайги гьебги беццараб гьечӀоха. ГьедигӀанго ревность гьечӀебги вукӀин бегьуларо бихьинчи. ГӀорхъи вукӀине ккола жо. Гьединго кьолеб нафакъаялъул. Аллагьас абуна: «إن الله يبغض الجعظري الجواظ». Аллагьасул ццин бахъунила цинги кӀал хъачӀав, ракӀ бицатав чиясда. Бицунеб калам хъачӀоха, грубо, тункилеб хӀалалъ, бортлъилеб хӀалалъ, ракӀ лъукъулеб хӀалалъ, хъачӀго жо абулев, кӀал хъачӀав чиясдаги, цинги ракӀ бицатав, ракӀ чӀегӀерав, цинги жо карамат хантӀана гьадин, анкьалъ, моцӀалъ бащун чӀолев. Цо киса-кибе лъугьаниб бицун гъоб нижехъги буго гьадинаб цо бицен. Цинги росас, цинги чӀужуялда абун букӀунха сагӀат, радал сагӀат 7-ялда жив вахъинавейин абунха. Цинги бащун вугелъул гьав, 7 тӀубан бугин вахъайин абун хъван тун буго кагъатха. Киб бакӀалда рехъахъизе кколел бицине. Цинги гьабулев нафакъа, расход рекъезаби. Цинги гӀемерисе Гьале гьалъулъ букӀуна нилъер заманаялъ цинги разногласия лъади-росазда гьоркьоб. ЧӀужуялъе цинги чӀужу чӀола жиндие цинги бокьанщинаб жо чӀезаре абун, ретӀизеги, кваназеги, цинги тукадаса босизеги, цинги бокьараб, цинги доба гардероб цӀун ретӀелги букӀуна, цинги щибаб сезоналда, щибаб берталъе, щибаб цинги Новый годалъ, щибаб праздниказде ретӀизе цӀияб, цӀияб, цӀияб требовать гьабула. Гъоб гъос босичӀеб мехалъ, гьав вукӀуна магӀишат гьабизеги бажарунарев, чӀужуе хьихьизеги бажарунарев, цинги чи вукӀуна асие авха. Цинги ас гьоркьоб питна байбихьула. Цинги гьединго букӀине кколеб шаргӀалъул гӀорхъода чӀужуялъеги, лъималазеги, кваназеги, ретӀизеги жо чӀезабизе кӀоларевги вукӀин бегьулароха чи. Аллагь нилъеда тӀаса лъугьайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.